Helo a chroeso i Sesiwn Sul gyda fi, Evan Fairclough. Fi, Griff Roberts, a'n gwestai arbennig ni wrthnos yma. Sean Elfyn, helo. Helo, Chris a Rhaglen, Sean. Mae dyn ni llwyth ar eich cyferchu heddiw, gan gynnwys ein hoff gwestai, no offense i pob gwestai arall, Sean Elfyn. Ei, diolch yn fawr. Hoff westai. Essentially, Yes, cyrraedd y top. Well. Griff hefyd. Yeah, speak for yourself, Evan. Oh. Efo fi yw cas westai Griff. Na, fi'n jocan. Yeah. Ti reit lawr yna. Na, fi'n jocan. Hi'n dylu cael ti'r Rhaglen, Sean. Diolch yn fawr. Ond anyway, so, Yeah. rhywbeth ni'n neud pob wythnos fan hyn ar Sesiwn Sul, yw'r pwnc llosg, fel ych chi'n gwybod, a wythnos hyn, mae gen ni un dadleuol iawn ar eich cyferchu, sef, os well gyda chi, flapjacks gyda ffrwythau ydyn nhw, neu heb ffrwythau ydyn nhw. Nes ti ddweud bod yn dadleol, sa'n credu bod yn dadleol iawn. Mae'n really dadleuol. Wel i fi, Fi'n meddwl bod e. Ie? Fi'n meddwl bod e. Fi'n meddwl bod pynciau dadleuol fel rank, mae fel, y pwnc mwyaf dadleuol yw Brexit, when Rhaglen yw flapjacks. 100%. I don't know, rhywbeth arall. Just dyna sydd mae'n gweithio. Ond anyway, Evan, os gen ti fan cryf ar y pwnc llosg yma? Wel, o'n i'n meddwl bod fi'n mynd am y farn am y blogaeth, ond yn ôl pob sôn, mae'n eitha 50-50. Ydy hwnna'n dwediad Cymraeg? 50-50? Oh. Na, sa'n credu. Seri oed i clywed 50-50. Hanner a hanner. I don't know. Anyway, fi'n ochr gyda ffrwythau, achos fi'n eitha hoffi ffrwythau mewn flapjack. Pam os ti'n ochri gyda ffrwythau? Achos mae'n... Healthy option, yn y byd. Achos mae'n blasu'n fwy organig, oce? Ew. Os chi'n cael flapjack gyda ffrwythau ynddo fe, mae just fel amrywiaeth eang o textures a stuff. Ti ddim yn cael fewn un plaen. O, fe gyda os ti'n dewis bwyta flapjack, ti eisiau fel chocolate neu rhywbeth ynddo fe? Ti eisiau rhywbeth fel... Ond mae chocolate yn popeth. Sean, paid a bod yn hypocrite. Fi wedi bod yn TT sawl tro ar flapjacks yna, am pob tro wedi cael ffrwythau ydyn nhw. Exposed. So ni gyd yn gytun. Ona, mae'r ddau flapjack yn fab, ond os bys fi angen dewis rhwng un gyda chocolate a un gyda raisins ynddo fe. Ti'n gwybod ti'n bita muffin, a ti'n meddwl bod e fel gyda chocolate chips ynddo fe, a ti'n bwyta mewn iddo fe, a mae'n raisins, a dyna'r fel disappointment gweitha ti'n rhaid yn cael. Na, dyna'r peth gorau erioed. Achos... Sean, no offence, ond doedd chocolate chips ddim yn opsiwn, y dewis yw ffrwythau neu plaen. Wow, fi'n sorry. Bit, plaen oedd yr opsiwn. Ydw? Yeah. Plaen oedd yr opsiwn? O, fi'n mynd gwybod na. O ie, ffrwythau 100%. Really? Yeah. A ni'n meddwl chocolate oedd yr opsiwn. Ddim wrth adleol yn y te. Na, nes i'n plaen, fi'n meddwl. Fi ddys ni gwrando nôl ar hwn, i weld paen o'n i sy'n actually crazy. Yeah, pwy sy'n gywir? Oedd hwnna'n good pwnc llosg. Yeah, benant. Oedd hwnna'n rei good pwnc llosg. Fy hoff math o muffin yw blueberry muffin. Mae nhw'n mor neis. Actually, mae blueberry muffins yn neis. Mae'n well gen i blueberry muffin. Mae'n cael fel un yn fy mywyd. Mae fel tang iddyn nhw. Ie, mae'n tang. A ti'n blasu nhw a maen nhw'n fel, achos maen nhw fel... Maen nhw fel... Maen blasu fel blueberry. Be maen nhw fel? Blueberry? Be maen nhw fel pan ti'n blasu nhw? Yeah. Fi'n offer tang mewn blueberry muffins. Ges i toffee muffin unwaith, a dydw ddim yn neis o gwbl. Oh, na. Mae'n like sticky. Mae honeycomb yn neis, do. Honeycomb? Fi'n cysau honeycomb. Really? Be mae honeycomb yn blasu fel? Well, mail crunchy. And crunchy. Honeycomb yw'r peth yn y canol mewn crunchy. Wait, so mae like crunchy ar y tu fas o muffin? Na. Whoa. Actually, falle just mail oedd e. I don't know, oedd e just yn neis. Fi'n cofio cael ei mail. Dwi'n meddwl. Ei, mae'n syniad da, oce? Oce, ie, mae'n syniad da. Ti'n dweud, Sean? Yum. Yum. Oh, na. I gyd yn fidgeto gyda'n fidget spinners. Dyna'n beth yw'r sŵn na. Ie, ni gyd i ffindo fidget spinners ni, randomly. So, mae hwnna'n exciting.
Ydy, bendant. Mae'n Nes dod i â gael lot o hwn am ddim asgofion nhw. gyda par o jeans. Ie, asgofion melys. Ie. Fidget spinners. Pwrpas nhw. Sa'n siŵr, er mwyn helpu pobl fidgeto. Mae gen i fidget cube rhywle hefyd. Really? Oh my Mae god, ddoli am dwi'n cofio hyn. rheina. Na i edrych amdano fe mewn munud. Oh, Fi'n yes. credu bod e'n edrych yna hwnna. Ond ie, so Siwn, beth But sydd wedi yeah. bod yn digwydd yn dy fywyd di yn ddiweddar? Dyma'r link Pam ydi hwn yn segment? Dyma'r link am fywyd Siwn. Oh my god, okay. Felly, So, yeah. So ti wedi bod ar y Quarantine? raglen am spel bach. So, beth ti wedi naddo. bod gyda dy amser? Dwi wedi bod yn cysgu, a dwi ddim hyn ar yn exaggerator. Fi wedi bod yn cysgu. Wow. Waw. Na fe. Just Na fe, trwy'r like, amser. fi wedi bod yn mynd i gysgu am 3 gloch y bore, a deffro am 10 gloch. Am Yn, 10 o'r gloch. 3 tan am 10? 10. Ie, O, yn i'n mynd i 10. weid, dwi'n ddim yn ddigon o gwrs, Siwn. ie, 3 tan 10. Gosh, ie. Ie, fi So wedi bod ma' hwnna'n yn good. cysgu'n... Mae'n Ie, fi gwella, wedi bod yn mynd i dydi? gysgu'n rili hwyr. Mhm. Ie, da iawn, fi'n falch i glywed. Ie, Mae hwnna'n nes i swnio ddeffro fel 9 chwiorydd fi, maen nhw'n neud yr un peth. O, Ie. da iawn. Yeah, I know. Nes i Achievement. ddeffro am... Ie. Ond Nes i beth ddeffro am bynnag... 10 heddi, achos na... Sorry, fi'n credu bod bach o delay fan hyn. O, smana, ie. Beth bynnag, fi angen sgwennu 2 gan hefyd ar gyfer cerddoriaeth sydd yn hwyl. Dwi ddim really'n hwyl. Ie. Mae'n stressful, achos mae time frame iddo fe. Ti ddim yn cael amser i feddwl amdano fe. Ti jyst angen cranco fy mas, os ti'n deall fy Yn meddwl. cymas y Ie. tîm. Sy'n Ti'n neud bach o annoying. jam, a wedyn just ro hwnna mewn. Ie, dyna beth fi'n neud. A os fi'n hoffi rhywbeth, fi jyst yn sgwennu lawr. Ie. Ie, gen i weld beth sy'n digwydd. Pob lwc Gawn ni gyda hwnna. weld. Diolch yn fawr. Fi wedi bod yn cysgu nes 2 o'r gloch yn y pnawn. Waw, 2 gloch. O, Efan. O, Efan. Dyna fa- Dwi'n meddwl bod 12 yn wael. Nethon ni godi fwrdd yma i wneud session seal, a ni fod dechrau am 11. Dyna beth nes i ddweud wrth y boys, a nes i godi am 10 i 11, felly... Waw. Ie, o'n i mor grac hefyd. Achos nes i gosod lawr am y phopeth, er mwyn neud yn siŵr bod fi'n mynd i fod lan erbyn 11. A fi, nes i roi lan am 9. mewn. Ie. Sorry. Waw, 9, mae hwnna'n intense. Ond nes i roi O'n i eisiau codi'n gynnar. Ie. Ges i lawr am 10, Da ond iawn. nes i gysgu trwy ddo fe. Nes i gysgu O, trwy. diar. Ond nes i gwasgu a, wedyn nes i cympa nôl i gysgu'n really gloi, so dim amser wedi. Achos fi ddim yn fel, fi ddim yn used i fel angen codi am 11 o bore. Like, what is that time? Ie, fi'n gwybod. Ni'n gan nes o ta. Gan fod, dim byd mwy dy Siôn i siarad am ei fywyd. Achos bod y mywyd i mor ddiddorol. Dyna yw Fidget Cube Griff, os ydych chi'n... Ie, nes i ffind o fidget cube fi. Dwi'n gwybod pam bod gen i hwn. Fi ddim yn cofio prynu hwn, neu cael hwn, neu unrhyw beth. Ond fi'n gwybod bod e gen i. pobl sydd â ADHD. Oedd y fod i, a wedyn nath y troi mewn i trend. Ie, nath pawb gan nhw. Eitha cool. Ond anyway, ni yma i siarad am un o'r pynciau mwyaf pwysig sydd. TikTok, wrth gwrs. Be arall Wrth sy'n gwrs. bwysicach na TikTok. Ie. Oherwydd, well, specifically, o'n i eisiau siarad am fy newfound TikTok fame. So, nes i greu TikTok neithiwr, as one does, am The Apprentice, specifically am Ryan Mark o The Apprentice. A wedyn, nath Ryan Mark weld y TikTok yma, a nath e creu reaction video i TikTok fi. Waw, Griff. Mae'n just like Fi'n gwybod. pinnacle. Pinnacle. Fi'n gwybod. Fydd dyna Pinnacle like uchaf o fy mywyd, dy fywyd. literally. Yeah. Oh, definitely, Fydd e'n neud i ti 100%. teimlo? Honestly, anhygoel. Oedd e fel best day of my life. Fi'n mynd i ffindio dy TikTok ar TikTok i ddarllen yr ystadegau. Okay, Os so ych chi ti'n cael... eisiau... Os chi eisiau dilyn fi, griff.robs, robs gyda Z, newch trwy bod chi'n mynd i dilyn fi, like o'r Griff.robs. TikToks. Yeah, so ti wedi cael 1,815 view Waw. a 103 followers. Fi wedi cael Mae ti lot o mwy likes. followers na ti'n dilyn, so
Ole, Hwnna'n good ww, thing. fi geino un mewn fel y 10 munud diwetha. Ti'n cael 155 like, 27 comment, a Ww. mae Ryan Mark wedi dueto gyda ti, neu reacto neu beth bynnag yw e. A mae hwnna wedi cael Waw. 7,000 o views. Ie, fi'n gwybod, mae reaction Ryan Mark i fi wedi cael mwy o views na fi. Ond, I mean, Mae'n ridiculous. beth ti'n disgwyl, really? Mae e'n Ie. international celebrity. Ond mae'r 7,000 yna wedi gweld fideo ti hefyd, so... Ie, mae'n wir. Gwir. Adyn nhw So, gyda'i gilydd. technically, fi wedi cael fel 8,000 view. 8,000. Wow. So, yeah. Nes i wneud TikTok yn ti'r blaen hefyd. A ges i 3,717 view. Rwy'n greiddiol. A nes i wneud un neithiwr o fi'n canu'r anthem. Kind of embarrassing, ond fi'n credu oedd yn good content. A ges i 1,500 view. So, it's all about the views. All about the views. Yeah, it's all about the views. Fi Evan_Fakelif ar TikTok. A hefyd, ewch i ddilyn Sean. But, Yeah. Sean, beth yw at ti ar TikTok? Fi ddim yn gwybod. Mae'n ys gen i account i wylio pobl eraill, fi ddim actually yn uploado. Mae'n rhywbeth fel piece of human trash neu rhywbeth. O'n i ddim eisiau dweud, ond ie. Ewch i ddilyn, Evan _Fakelif, Griff.Robs, a piece of human trash. Mae'n good username, Sean, mae'n good username. Felly, nes i ddechrau gyda felly eto, mae Sean di sylwi bod fi'n dechrau pob link gyda felly. So, achos fi angen editor rhain i gyd, a rhoi nhw ar YouTube channel y Team Tim. Channel Tim. Os chi ddim yn dilyn nhw, ewch chi dilyn Channel Tim. Ond beth bynnag, fi angen editor nhw, rhoi nhw lan. A bob tro, maen nhw'n gorffen gyda fel pause o ddim siarad, a wedyn dweud, reit, can nesa. A wedyn ar y dechrau, bob tro Evan yn mynd, felly! Gyda bod nhw'n rhywbeth eitha Saesneg, achos, fel, yn Saesneg, bydde ti'n dechrau trwy dweud, so, yn bydde ti? Ie. Like, sut arall ti'n bod dechrau? Os chi ddim yn gwybod beth yw'r cyneuon, achos chi'n neud o gartre, mae'n ei synwyr bod chi fel yn dechrau gyda felly, a bydde fel yna, achos chi'n methu dweud, dyna oedd. Yeah. Anyway. Felly, ges i package, parcel, trwy drws, y dydd o'r blaen. A nes i agor a o'n i'n disgwyl AirPods, achos nes i prynu AirPods o Wish, ti am mis yn ôl. A dweud rhaid nes ti dalu amdano nhw. Ie. £1. £1 am AirPods. Plus packaging, neu beth bynnag ti'n galw fe, postage. Faint oedd y postage packaging? £10. £3 postage. £1 am yr AirPods. A dethon nhw trwy, a yn trwy mas, nid AirPods oedden nhw, ond oedd e just yn like rubber AirPod case. Gyda dim byd ynddo fe. Fel squidgy AirPod case. O'n i'n really gutted. Hwna'n heartbreaking. Beth ydw i'n disgwyl i fod yn onest, os fi'n cael £1 AirPods o Wish. O'n i'n siarad chat ar y system. O'n i'n teimlo'n really wild. So dweud beth nes ti wedyn? So wedyn, yn fy outrage, a fury, is i ar wefan Apple a prynu AirPods go iawn. Jesus Christ. Ooh. Bet i spite o Wish. O, fi wedi cael ti nawr, Wish. Just what? Take that, Wish. Take that. So beth fi'n i prynu o Wish eto, fi'n protesto. Oh. Anyway. So yeah, fi'n mad. Boycott o Wish, okay? Pawb. O na, maen nhw wedi colli dy Falle bedwar wna'i pint. Falle wna'i prynu rhywbeth off Wish nawr just achos o hwnna. Achos ti ddim yn cefnogi fy nadlu o'n i. Na, fi ddim. Fi ddim o gwbl. Anyway, fi wedi prynu AirPods a dylen nhw dod trwy dydd nesa, gobeithio. Ie, a wedyn byddwn ni fel AirPods triplets. Ie. Achos mae Sean yn cael AirPods, mae Griff yn cael AirPods, a fi really edrych ymlaen i cael rhoi fi. Achos fi'n gwrando let y gerddoriaeth, fi'n gwisgo nhw, wel, fi'n gwisgo headphones eitha lot fel arfer, ond sdim headphones gen i ar hyn o bryd. So, fi'n gwisgo rhoi dad ar hyn o bryd i recordio Rhaglen. So, fi sa'n i cael rhoi am fel mic golli nhw. So, fi ddim yn siŵr beth i'n neud gyda fi'n, a fi cadw chwarae cerddoriaeth yn uchel, a wedyn mae chwaer fi'n mynd yn really mad. So, fi methu aros am fy AirPods. Ie. A fan fydden nhw'n cyrraedd, bydd gyda ti case ar gyfer nhw. Ie, a nes i engreifo fy rhif ffôn arnyn nhw hefyd. Felly, os fi'n colli nhw, gall rhywun galw fi,
Felly, os chi'n ffindio fy AirPods am refund fi arno nhw, galwch fi. Ie. A hefyd Iawn. nes i roi neges, achos ti'n gallu roi fel gift message mewn, achos nes i cymryd mantais o'r freebies. A nes i roi message oedd yn dweud, don't lose these, Evan, XXX. XXX. Felly, ie, Wow. rhaid cymryd mantais. Rhaid cymryd mantais o'r freebies. Hyd yn Mae'n oed rhaid. hyd yn oed ar Rhaid. Wish. So ma'n He's basically paid o'n fy freebie. AirPods, kiss, kiss, kiss. Ie. Felly, ie, dyna fy stori am AirPods. Os ydych chi stori am AirPods, gallwch chi textio mewn ar ryw GTFM. Ond ie, fi'n credu awn ni... Specifically am AirPods. Specifically am AirPods. Ie. Ni ddim eisiau clywed unrhyw beth arall. Na. AirPods special. Na, achos oedd chwaer fi, un o'r ffrindiau chwaer fi wedi gollwng AirPod lawr fel drain. Oh, na! Sy'n Oh, mor mae'n awful. A oedd ffrind arall hi wedi gollwng un mewn diod. Mae gan fy chwaer fach AirPods ar blaen, nath i adael nhw ar counter y gegin, a wedyn nes i a chwaer arall i Branwen gymryd un ohonyn nhw. A wedyn nath i panico, a nath i dechrau edrych trwy'r bin bwyd, achos oedd hi'n meddwl bod hi wedi rhoi AirPods hi yn y bin bwyd. Mae'n good AirPod story. Ni angen mwy AirPod stories. Ydyn. Y math yna o beth ni eisiau clywed. Sponsored by AirPods. Na, shush. Mae'r tywydd ym Mhontypridd yn ddiweddar wedi bod yn bleserus iawn, na fyddwch chi'n cytuno, Griff a Sean? Bennant. Ie. Bych chi Ie, wedi wedi bod yn hyfryd. Sa'ch chi wedi bod yn cymryd mantais, achos fi wedi bod bach yn hunan ymwybodol, mod i wedi bod yn cysgu trwy llawer o'r hael. Ond, pryd fi wedi bod ar ddi hun, fi wedi bod yn y gardd, fi wedi peintio'r garage, fi wedi, ni gyd fel teulu wedi bod yn neud yr ardd i gyd, a mae'n edrych yn really neis nawr, a fi'n really hoffi'r ardd. So fi'n treulio lot o amser yn yr ardd nawr. A fi wedi mynd mas na i eistedd a wneud yn byd. Byswn i'n gwrando'r garddoriaeth, ond ddim AirPods gen i eto. So, fi wedi neist yna. A torheilio. A mae'n neis. A fi wedi dal bach o dan. Fi'n credu, sy'n neis. Fi wedi hefyd, actually, achos dyw mam fi ddim yn stop o dweud hefyd bod fi wedi. A'r ffordd fi wedi wneud hwnna, yw fi wedi bod yn mynd lan ei garth lot. Ie. Pa mor aml? Yn yr wythnos diwetha, fi probably wedi bod fel 5 gwaith. Wow. Mwy na lai pob dydd. A ni moyn mynd lan heddi, ond oedd e'n glawiog yna, so mae'n siŵr fod yn mynd i fod yn ddiflas heddi. So falle Ie. Ie, fel fi... Sorry, fi sy'n edrych yn ffans fel ydw. So nath y ddau o chi jyst mynd, ie, Ie. Fi wedi bod lan y garthfyd. Mae'n really nice for a dig. Ie, beth i bod lan na? Fi fydd yn cymryd mantais ohono fe, ond fi fel yn llythrenol yn byw ar droed mynydd y gardd. So os yn gwybod pam. Pan mi'n cerdded trwy'r ceia, mae oen bach newydd cael ei geni, a maen nhw mor cute. Ie, fi'n gwybod, maen nhw'n really cute. Oh god, mae'n gyfent yn nhw. Ond mae loads o ddefaid lan hwnna, a maen nhw gyd yn stero at y fi wrth i fi gerdded, so mae hwnna'n ffynnu. Judgio ti. Ie, fi'n gwybod. Sa'i beth i bod lan na, achos fi'n byw bach yn bell i ffwrdd. Fi'n byw bell. Top mynydd y gardd. Just nynlle gwell na reit ar top mynydd y gardd. Really? Mae'n syniad really nice. Dyna yw fel y lle gorau yn y byd. Ie, os chi'n byw yn agos i mynydd y garth, ydych chi mynd lan. Fi wedi bod yn mynd am dro lan y common pob dydd, a mae'n really nice, achos chi'n gallu cael view really nice o Bontypridd. Wow. Ie, fi jyst eistedd ar y bench weithiau, a mae'n fel, mynd yn neis. A wedyn fi'n rhai i gardded. Mae'n neis. Ie, achos mae'n heilog hefyd, a fi'n tueddol i fynd am tua 5 o'r gloch, lle mae'r hael yn dechrau mynd lawr. A mae'n edrych yn really bert, achos mae'r hael yn fel edrych dros Bontypridd, a mae'n really nice. Oh, wow. Mae'n really nice. Mae'n nice. A mae lot o natur wedi bod yn ddiweddar. Mae natur wedi bod yn thraifo. Beth yw'r gair Gymraeg am thraifo? Yn ffynnu. Ie. Yn ffynnu. O, ni'n meddwl ti'n dweud fel y gair ffynnu wedyn, like, funny. Like. No, mae'n literally ffynnu. Ie, mae'n ffynnu.
Fi'n meddwl am ffynnu nawr. Ie, mae'r natur wedi bod yn really funny yn ddiweddar achos y coronavirus a hefyd achos mae wedi bod yn wanmin a mae'r tywydd wedi bod yn neis. Felly ie, dylen ni gyd cymryd mantais o'r tywydd neis ac o natur. Felly, Ie, mae un study'n Andro. dweud bod adar yn canu'n uwch neu rhywbeth fel yna. Neu, ni gyd yn sylweddoli arno fe achos dim gymaint o geir a ni gyd ddim yn mor brysur. Ie. So ni'n sylwi o'r adar yn fwy. Sy'n neis. A mae hefyd, mae'n mynd am dro yn dda, neu jyst treulio amser tu fas, mae'n dda ar gyfer eich iechyd meddyliol. A mae'n dda achos mae'n rhoi vitamin D iddo chi, sydd yn really bwysig. Just gwnewch yn siŵr, os chi'n treulio gormod amser yn y hael, bod chi yn gwisgo eri hael a spect o hael, ond ddim heddi achos mae'n bwrw glaw. Dyn ni wedi cyrraedd diwedd yr awr gyntaf, our session seal. Sound effects. Oedd Lauren yn dweud wrth yswetha bod ni'n cael sound effects box. Sa'n credu bod ni angen sound effects box. Ni'n neud y sound effects yn Actually, fi'n meddwl gen i sound effects thing rhywle. No way. Os fi'n gallu ffind o fe wedyn. Okay, am yr ail awr, ni'n cael sound effects box. Os fi'n gallu ffind o fe, no promises. Yeah. Okay. O'n i arfer cael un Doctor Who, ond mae'n mas o battery. Wrth gwrs oedd hi'n Doctor Who gyda ti. Oedd e fel Exterminator, fel Elite. I am the Doctor. Mas o hwnna'n wych ar gyfer session seal. Mae rhywun yn FaceTime o fi. Sa'n siŵr pe hwnna. Oce, neu atam nhw'n ôl mewn munud. Well i ni orffen yr awr yma ta. Felly, diolch am rando. Aroswch gyda ni dyma'r newyddion a byn ni nôl mewn ychydig o funudau. Y fawr. Croeso nôl i'r ail awr ar session seal. Mae dyn ni llwyth ar eich cyferchu yn yr ail awr. Fi yw Evan Fairclough. Fi yw Griff Roberts, a mae Sean Elfyn dal gyda ni. Yn yr ail awr yma'r session seal, mae gyda ni'r quiz, mae gyda ni mwy o sgwrsio, a mae gyda ni lwyth o gerddoriaeth. Felly, aroswch gyda ni. Felly, mae hi nawr yn amser am y quiz. Griff, wyt ti'n barod i ateb y quiz? Ydw. Good. Ti'n neud y jingle, Evan? Yeah. A bum bum ba-da-ba-dum bum ba-da-ba-dum bum ba-da-ba-dum pew. Wow. Bum bum ba-da-ba-dum bum. O ie, fi wastad yn pew oedd sy'n pew. Ddeiol e'r quiz, maen nhw'n syml iawn os nad ydych chi'n gwybod. Bydd Evan yn gofyn cyfres o gwestiynau i fi i ddechrau. A wedyn y cyfan bydd angen i fi wneud yw ateb y cwestiwn flaenorol i ddyn mae Evan newydd ofyn. Reit. Yn wir. Ond fi'n dweud, wyt ti'n barod Evan, ond fi sy'n wneud e. So, ydw i'n barod. Wyt, oce. Fi'n barod i ofyn y cwestiynau. Oce, bant yn eita. Good. Oce. Gwir neu ffals, mae moron yn helpu chi i weld yn y tywyllwch. Ym mha ddinas Eidaleg ydy Romeo and Juliet wedi leoli? Ffals. Ym mha ddinas ydy The Great Gatsby wedi leoli? Verona. Pwy sy'n canu Got to Keep on Moving? Mae'n gyda fi deimlad taw... Mae'n allan New York City neu Long Island. Fi'n eitha sicr. Fi'n mynd am Long Island. Mae Long Island yn Efrog Newydd, mae'n gwybod? O'n i'n meddwl bod e just tu fas i Efrog Newydd. Na, mae'n un o'r fel rannau. So, na rai i ti. Na, dwi ddim yn fel Manhattan na. Okay, anyway, ti di dweud y lle cywir, so. Ym mha flwyddyn oedd fidget spinners mwy o poblogaidd? Sa'n siŵr. Yn 2018, pa siop cafodd ei bleidleisio fel siop gweithaf Prydain? 2017? Ie. Pwy ysgrifennodd The Da Vinci Code? O ran fel unrhyw siop, so fel gallu fod yn supermarket neu siop ddillad, unrhyw beth. Unrhyw beth. Fel yr un gweitha. Fel yr un oedd pobl yn cysau o mwyaf. Os pobl yn cysau Morrisons? So fi'n mynd am Morrisons. Ydy? Oce. Na, yr ati cwrdd y W. Smiths. Sorry. Sawl siambr sydd yn y galon? Sa'n siŵr. Beth yw hoff math o flapjack, Sean? 4.
Ym mha flwyddyn cafodd Obama ei ethol yn arlywydd America? Chocolate chip. Oh, na. Wel, Okay. Gwir neu ffals, mae Moran yn helpu chi weld yn y tywyllwch. 2008. Ia. Os yn ateb o chocolate, yna fi'n cael y pwynt yna. I don't even care. Yeah, okay. Yeah, good. Okay, da iawn, Griff. Nes ti'n dda fyna? Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Paid y sgôr eto, nawn ni gael y sgôr later on. Happy then exciting. Okay. Oedd hwnna'n good quiz. Right. Nawn ni gael y gan nesa, a wedyn, pwy sy'n mynd i fynd nesa? Fi'n mynd i ofyn y cwestiynau nesa, a wneud Sean ateb. Okay. O, iawn, oce. Right. Okay, so Sean, mae nawr yn tro ti i wneud y quiz, a fi'n mynd i ofyn y cwestiynau ti. Ti'n barod? Na, dwi... Oce, iawn. Fi'n siŵr ni ti'n neud yn wych. Okay. Barod? Oce, go. Pwy sydd yn canu'r gan Super Bass? Pa iaith sydd yn cael ei siarad ym Brazil? O, dim syniad. Pa mor hir gymerodd hi i fy TikTok gyrraedd 1000 view neithiwr? Portuguese? Pa dref yng Nghymru sydd yn cael ei ystyried fel yr un mwyaf Cymreig? 40 munud. O ba wlad mae Greta Thunberg yn dod? Caernarfon. Pwy sydd yn canu'r gan Bydd Wych? Sweden? Pwy yw arlywydd Twrci? O, fi di'n hoffi enw nhw. O, fi ddim yn gwybod. Eden. Beth yw ystyr y term Ffrangeg Hotel de Ville? Dwi'n gwybod enw. Completely wrong. Sawl gwlad sydd yn Ewrop? Hotel... Mawr? Pwy enillodd The Apprentice yn 2019? 25. Pwy sydd yn canu'r gan Super Bass? Oh, damn. Nes i cofio'r cwestiwn ola. Gweld... na, fi ddim yn gwybod. Sorry. Da iawn, Sean, ti'n ei wych fyna. Okay, na ni fynd at y gan nesaf, a wedyn fyddai nôl i gael fy tro i yn y quiz. Na, fi wedi cael fy tro i. Fi wedi cael tro fi. Sa'n gwybod beth yn fi o'n fyna. Fi'n gofyn cwestiynau Evan. Sa'n gwybod beth yn fi o'n fyna. Iawn, Evan, ti'n barod ar gyfer cwestiynau ti? Ydw fi'n credu. Fi'n gwybod beth sy'n rhaid fi curo, fi'n credu, felly, come on. Ia, oce. Cwestiwn cynta. Pwy oedd ail arlywydd America? Pwy enillodd Canu Gymru blwyddyn yma? Yr arlywydd Adams? Ti'n gwybod yr enw cynta? Ydw i angen yr enw gynta. Fi'n gwybod taw Adams yw e. Ti angen yr enw cynta. Adams. Fi sy'n gwybod taw Adams. Beth yw enw? Fi'n gwybod hyn. Jeffrey Adams? Nope. What? Sut fi ddim yn cael hwnna? Oedd hwnna'n really obscure knowledge. Ia, na ddweud y cwestiwn arall achos mae spel wedi bod. Pwy enillodd Canu Gymru blwyddyn yma? Nesa. Newidiodd yr Eglwys Mormonaidd i henw yn ddiweddar. Beth yw'r enw newydd hwn? Sa'n siŵr. Pa robot Doctor Who sydd ar wal Evan? Sa'n siŵr. Ti ddim yn gwybod. Pwy nath reactau i TikTok Griff ddoe? Dalek. Pwy yw canwr y band 30 Seconds to Mars? Fi'n siŵr cofio enw... Ryan Mark. Pwy chwaraeodd Frodo yn The Lord of the Rings? Sa'n cofio enw e. Fi lli canu gan. Gael cael y pwynt os fi'n canu gan. Gyd i hanner pwynt am ganu can. Okay, wait, gael fi'n meddwl am gan. The right view... No, the left... Wait.
Na. No, one sec, gaf fi fel. Okay. Fi jyst eisiau clywed ti'n Do ganu. you believe that you can walk on water? Do you believe that you can win this fight tonight? Do you believe? Hanner pwynt. Walk Da on- iawn. Yes. Okay. Pwy chwaraeodd Wolverine? Ooh, bit of a question, but normal. Fi wasn't sidetrack o un. Yeah, okay. Na ddweud y cwestiwn. Frodo yn Lord of the Rings. Pwy nath? Fi ddim actually'n gwybod ateb i hynny, so. Okay. Pa nifel sydd â 3 calon? Oh my god, fi mor wael am gofio'r gwestiwn yn blaen oral. Wolverine. Wolverine, oh yeah. Mae even fi'n gwybod hwn. Yeah, fi'n gwybod pwy yw. Mae'n y gen sy'n chwarae... Ei enw e, Evan. Mae'n chwarae The Greatest Showman. Ydy. A'i enw e yw... Mae gen i ffrind gyda'r un enw. Fes e? Cynta. Fi yn actually gwybod hyn. Deg eiliad. Naw. Fi yn gwybod enw. Rhaid bod fi'n gwybod enw. 2, Sut fi'n gwybod enw? 5, 4, 3, What? 2... Okay, na ni. What? Y cwestiwn blaenorol oedd pa nifel sydd â 3 calon. Yeah, A'r un nesa yw pa liw yw gwaed squid. octopus. Pwy oedd ail arlywydd America? Pa lliw ydi... Ydy'n ddi? Sorry, nes i ddim clywed beth yna. Di? Na, glas. Glas tywyll. Glas. Yes. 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 Na ni. Nes i'n Sut really ti'n well. anghofio Hugh Jackman? Oh my god, Hugh Jackman. Hugh Jackman? What? Pam yn gwybod Hugh Jackman? Fi'n gwybod Hugh Jackman, ond fi'n really wild at quizzes na. Like, fi'n gwybod hanner y tebion, ond fi... Like, dyna problem fi, fi'n gwybod fel hanner stuff. Fi ddim yn dysgu pethau yn ei gyfanrwydd. Fi'n dysgu hanner stuff on lot of stuff. Yeah. Beth oedd enw cyntaf i'r arlywydd Adams? John Adams. John, Fake Hamilton fan. Yeah. Gosh. Fi ddim yn claimo bod fi'n massive Hamilton fan anyway. Okay, fi'n gutted. Okay. Mae'n fi enll this nesaf. Reit. Nawr mae'n amser am ganlyniadau'r quiz. Felly, tybed, fi'n credu fi'n gwybod pwy sydd i ennill, ond tybed pwy sydd i dod yn olaf. Okay, so ni ddim yn gwybod pa scores ni gyd i cael, ond sut ni'n mynd i wneud hyn? Ni'n mynd i mynd o gwmpas un o'r llun yn dweud canlyniad. Yr un ola na ffind, a wedyn... Be? Be chi eisiau gwneud? Okay. Be chi eisiau gwneud? Okay, na i ddweud sgwr Griffin gyntaf, a Griffin dweud sgwr ti a wedyn. Okay, drumroll. Gafodd Griff 6 o bwyntiau. Am gyfarchadau. I'm Griff. Right. Sean nesa, gael drumroll, please. Oh, God. Sean, gys di 4 o bwyntiau. Hey! Dyna mae'n awful. Evan. Random drumroll. Yeah. Ges di 3 a hanner. Yes! Yay! Mae'r hanner yn neud y lan. Os oedd yn 3, Ydy, bendant. Yeah. Dyna ti'n canu Yeah, y 30 exactly. seconds to Mars. Achos, tal grynu, ti technically di cael yr un sgôr a Sean. Yeah. Oh, yeah. Tioli iddo fe. Tal grynu i 10, fi a Sean di cael dim, a ti di cael 10, Griff. Wow. Wow. Tal grynu i 100, ni gyd yr un peth. Waw, gwir iawn. Ni gyd yn hafal, mae'n llygaid 100. Anyway. Roedd fflachiad o obaith a newyddion da yn ystod yr wythnos hon. Griff, wyt ti eisiau dweud y newyddion da? Ie, fi'n siŵr bod pawb di clywed bod
dyn o'r enw Captain Tom Moore sydd yn troi yn gant a nath y penderfynu bod e moyn trio codi 1,000 o bunnoedd ar gyfer gwasanaeth iechyd gwladol cyn iddo fe droi'n gant ar ddiwedd y mis. So, nath y penderfynu cerdded rownd i die 100 gwaith yn gobeithio bydd pobl yn rhoi arian iddo fe, fel bod e'n gallu codi 1,000 o bunnoedd. A 4 awr yn ôl, oedd e newydd gyrraedd 18 miliwn o bunnoedd ar gyfer y gig. Wow. Lot o arian. Wow. Mae hwnna'n ardderchog. Nag oedd di cerdded o gwmpas ei ardd? Oedd, ie, dyna beth wedi trio wneud. A fi'n cymryd wedi gorffen wneud hwnna nawr, 100 o weithiau. Ie. Do. Mae hwnna'n wych. A mae'n troi'n 100 mewn cwbl wythnosau, ynddo fe? Ie. Gosh. Dyna, fi eisiau gwneud rhywbeth fel yna, ond like, byddwn ni ddim yn codi 18 miliwn o bunnoedd. Na. Sa'n digon hen. 18 pint, falle. 18 pint. Byddwch chi'n rhoi 18 pint i fi? Wrth gwrs byddwn ni'n rhoi 18. O, gref! Mae pobl wedi fod yn gwneud y 555 thing yma. Beth hwnna? Ie. Felly, ti yn rhedeg 5k, a wedyn ti'n rhoi 5 pint, a wedyn ti'n nomineiddio 5 person arall yn neud e. O. Sy'n peth da. Ie. Byddwn ni'n nomineiddio chi, a gallai ti rhedeg lan y Garth Griff. Yw. Fi'n Crio. At ffaith bod ti wedi meddwl am enwebu fi wneud 5k. Mae'n ddim mor hir â ni. anodd, mae'n just yn incline. Ie, fel an y gath yn anodd, mae'n really serth. Yn union. Mae'r gyfer y gwasanaeth iechyd gwladol Griff. Oh my god. Ie, gwir. Okay, yeah. Dylech chi gys wneud y 555 os chi'n gadw'ch nomineiddio. Hwyl fawr ffrindiau. Hwyl fawr ffrindiau. Hwyl ffrindiau. Mae'n amser. Mae'n amser. Stop! Ie, nath hwnna ddim Satanic. Ond ni wedi cyrraedd diwedd y raglen yma ar GTFM. Sesiwn Seal. Ond, byddwn ni'n ôl wythnos nesaf. Hwre! Hwre! Fi'n siŵr fi'n dweud yr un peth bob wythnos. Oed. Lol. Ie, ni byth yn Dyna yw record fel catchphrase fi. Ie. Bydd yn ddefnyddio'r un cynnwys. Ond mae'r Ie, gwrandawyr yn parhau i wrando, felly diolch i chi gyd. Ie, diolch yn fawr Siôn am ymuno gyda ni ar y raglen wythnos yma. Dim problem. Fi wedi really mwynhau, actually. So. O, diolch yn fawr. A diolch i bawb sydd wedi bod yn gwrando, a wnawn ni weld chi wythnos nesaf. Hwyl fawr. Hwyl fawr.